አርትስ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ዛሬም በአዲስ ቪዲዮ ቻፕተር 2 ባዮሎጂካል ሞለኪውልስ ቲቶር ተመልሰናል። እስከ መጨረሻው ድረስ አብራችሁ ሁናችሁ እንድትከታተሉት ጋብዛችኋለሁ። አጠር ባለ መልኩ ፓርት 1ን አቀርብላችኋለሁ። በሚገባ ትከታተላላችሁ ማለት ነው። አሁን ቀጥታ ወደ ቲቶሩ እንሄዳለን። ባዮሎጂካል ሞለኪውልስ ነው የሚለው። እንግዲህ ባዮሎጂካል ሞለኪውል የምንላቸው ለሊቪንግ ኦርጋኒዝም የሚያገለግሉ ሞለኪውሎች ማለት ናቸው። ከነዛ መካከል አንዱ ካርቦሃይድሬት ነው። እንግዲህ ካርቦሃይድሬት ሞለኪውል ኢዝ ሜድ አፕ ኦፍ አተምስ ኦፍ ካርበን፣ ሃይድሮጅን ኤንድ ኦክሲጅን። እንግዲህ ከዚህ በፊትም እንደምናውቀው ካርቦሃይድሬት የምንለው ሞለኪውል ከምን የተሰራ ነው? ከካርቦን፣ ከሃይድሮጅን እና ከኦክሲጅን። ፎርሙላውም CH2O የሚል CH2O የሚል ፎርሙላ አለው ማለት ነው። and they are important source of energy, and they also provide structural support for cells and helps with communication between cells to cell recognition. እንግዲህ ለምን እንደሚያገለግሉ ነው የሚነግረን። ኢምፖርታንሳቸው ወደፊት የምናየው ይሆናል። ለስትራክቸራል ሰፖርት ያገለግላሉ፣ ላይክ ሴሉለስ፣ ሶርስ ኦፍ ኢነርጂ ላይክ ግሉኮስ፣ ኮሚኒኬሽን ቢትዊን ሴል ቱ ሴል፣ እንዲሁም ሌሎችም አሉ። ወደፊት እናያቸዋለን ማለት ነው። እንግዲህ they are found in the forms of either a sugar or many sugar linked together called saccharides. እንግዲህ ፎርም የሚሆኑት ወይም ኤግዚስት የሚያደርጉት either sugar ማለት ሲንግል ሞኖሳክራይድ የሚባሉት ናቸው። and ሞኖሳክራይዶች በአንድ ላይ ሊንክ ቱጌዘር አድርገው የሚገኙበት ሳክራይዶች ያሉበት ፖሊሳክራይዶች አሉ ማለት ነው። ቀጣይ based on the number of glucose based on the number of sugar units they contain, they are categorized into 3 as follows. በሶስት እንከፍላቸዋለን። በምን? በነምበር ኦፍ ሱገራቸው አማካኝነት ማለት ነው። የመጀመሪያው a single sugar molecule containing carbohydrate is known as monosaccharide. ሲንግል ሱገር ከሆነ containing carbohydrate ከሆነ ደግሞ monosaccharide እንለዋለን። ቀጣይ ደግሞ two sugar molecules containing carbohydrate is known as disaccharide. ሁለት ሱገር ሞለኪውል ያለው ካርቦሃይድሬት ከሆነ ደግሞ ዳይሳክራይድ። እንዲሁም more than two sugar molecules containing carbohydrate is known as polysaccharide እንለዋለን ማለት ነው። ከሁለት በላይ ሱገር ሞለኪውል ኮንቴን ካርቦሃይድሬት ከሆነ ደግሞ ፖሊሳክራይድ እንለዋለን ማለት ነው። each of the sugar molecules are bonded together through the glycosidic linkage ነው ማለት ሁለት ሲምፕል ሱገሮች ባንድ ላይ ሊንክድ የሚያደርጉት፣ እንዲሁም ብዙ ሞኖሳክራይድ ሱገሮች ሊንክድ የሚያደርጉበት ባንድ ላይ ሊንክድ የሚያደርጉበት ዳይሳክራይድን እና ፖሊሳክራይድን የሚሰሩበት ሊንኬጅ ቦንድ የሚሆኑት በምን አይነት ሊንኬጅ ነው ማለት ነው? በግላይኮሳይዲክ ሊንኬጅ ይሆናል ማለት ነው። the three different types of carbohydrate are all important for different reasons. ለተለያዩ ምክንያቶች ያገለግላሉ ማለት ነው። ለተለያዩ ነገሮች የሚያገለግሉ different type of carbohydrates አሉ። carbohydrates are polyhydroxyl aldehydes or ketone. ፖሊሃይድሮክሲል አልዲሃይድ ወይም ኬቶን የምንላቸው ናቸው ማለት ነው ካርቦሃይድሬቶች። or substance that yield these compounds on hydrolysis እነዚህን ኮምፓውንዶች ምንም ይልድ የሚያደርጉት በሃይድሮላይሲስ ስለሆነ ማለት ነው። ኤግዛምፕል ግሉኮስ ኢዝ አን አልዲሃይድ ዋይል ፍሩክቶዝ ኢዝ a ketone። እነዚህ አሁን እንግዲህ ኬቶን እና አልዶስ የሚለውን ኤግዛምፕል እየሰጠ ነው ማለት ነው። እና ሞኖሳክራይድ የምንላቸው ሲምፕል ሱገር ናቸው with multiple
OH group multiple የሆነ OH group አላቸው። based on number of carbons 3, 4, 5 and 6 a monosaccharide is triose, tetrose, pentose or hexose respectively. We told them triose, tetrose, pentose and or hexose respectively. እንግዲህ ካርቦን ነምበር 3 ያላቸውን ትራዮዝ እንላቸዋለን። ካርቦን ነምበር 4 ያላቸውን ቴትሮዝ እንላቸዋለን። ካርቦን ነምበር 5 ያላቸውን ፔንቶዝ and ካርቦን ነምበር 6 ያላቸውን ደግሞ ሄክሶዝ እንላቸዋለን ማለት ነው። and disaccharide የምንላቸው ደግሞ two monosaccharide covalently linked by glycosidic linkage እንግዲህ በግላይኮሳይዲክ ሊንኬጅ ቱ ሞኖሳክራይዶች ሞኖሳክራይድ ሱገሮች ሊንክ ሲያደርጉ ዳይሳክራይድን ይሰጡናል ማለት ነው። ሌላኛው ኦሊጎሳክራይድ የምንለው ነው። ኦሊጎሳክራይድ የምንለው ደግሞ ፊው ሞኖሳክራይድስ ኮቫላንትሊ ሊንክድ ፊው የሆኑ ጥቂት የሆኑ ሞኖሳክራይዶች ኮቫላንትሊ ሊንክድ ሲያደርጉ ኦሊጎሳክራይድ እንላቸዋለን ማለት ነው። ፖሊሳክራይድ የምንለው ደግሞ polymer consisting of chains of monosaccharide or disaccharide እንግዲህ ፖሊመሮች ናቸው። consisting of chains of monosaccharide and or disaccharide እንግዲህ የምን ቼኖች ናቸው ማለት የሞኖሳክራይድ ቼኖች ወይም የዳይሳክራይድ ቼኖች ፖሊሳክራይድ እንላቸዋለን ማለት ነው። ፖሊሳክራይድ እንላቸዋለን። እንግዲህ እንደምታዩት ነው የግሉኮዝ እና የፍሩክቶዝ ስትራክቸር ኦፍ ሞኖሳክራይድ ነው። ግሉኮስ እንደምታዩት እዚህ ላይ የተከበበችው ነገር እዚህ ላይ የምናያት ነገር ምንድናት ማለት ነው? አልዶስ ግሩፕ ናት ማለት ነው። አልዶስ ግሩፕ። ይሄ ደግሞ እዚህ ላይ የምናየው ከዳብል ቦንዱ ያለው በኋላ ያለው ነገር እዚህ ላይ የምናየው ነገር ምንድነው? ኬቶዝ መሆኑን ያመላክተናል ማለት ነው። ያመላክተናል። እንግዲህ ግሉኮስንና ፍሩክቶዝን በዚህ መልኩ መለየት እንችላለን። ምክንያቱም የኬቶዝ እና የአልዶስ ግሩፕ ለምሳሌ ጋላክቶዝ የምንለው ግን ምን አለ ማለት ነው? ይሄ የሚለያዩት ከግሉኮስ ጋር ሁለቱም አልዶስ ግሩፕ ናቸው። አራተኛው ካርቦን ነምበር ላይ OH ግሩፑ in the right side on glucose. OH group is the right side on glucose, but the OH group in the galactose is left side. So the difference between the structure of the glucose and galactose is this. Then we will go on to the next ስትራክቸር ማልቶዝ ሪንግ ሲሰሩ ማለት ነው። ዳይሳክራይዶች ናቸው። ይሄ ደግሞ ማልቶዝ የምንለው ነገር ነው። ማልቶዝ ማለት ከምን የተሰራ ነው? ግሉኮስ ፕላስ ግሉኮስ ያ ማለት አልፋ 1,4 ግላይኮሳይዲክ ሊንኬጅ ማለት ነው። አልፋ 1,4 ግላይኮሳይዲክ ሊንኬጅ። ከዚህ ላይ እንደምታዩት ይቺ ኦክሲጅን ከዚህ ላይ አንድ ኤች2ኦ ከዚህ ላይ ኦክሲጅን የነበረው እዚህ ላይ ከዚህ በፊት እንደምታዩት OH የነበረ ነው። ከዚህ ላይ እንደምታዩት ካርቦን ነምበር 1 ላይ ነው OH ነበረው። እዚህኛውም OH ነበረው። OH እዚህኛውም OH ከዚህኛውም OH ነበረው። የአንዷን OH እና የአንዷን ሃይድሮጂን ተጠቅሞ ዋተርን ሪሊዝ አደረገ። ደን ኦክሲጅን ብቻ ትቀርና በዚህ መልኩ ማልቶስ ፎርም ይሆናል ማለት ነው። ዘን ሞኖሳክራይድስ እስኪ እንያቸውና በሶስት የከፈልናቸውን ነገሮች monosaccharide containing the aldehyde group are classified as aldose and those with a ketone group are classified as ketose ተብለው
እንትን ይብላሉ ማለት ነው። እንግዲህ monosaccharides are containing the aldehyde group are classified as aldose እንላቸዋለን። ወደ ኬቶን ግሩፕ ክላሲፋይ የሚሆኑትን ደግሞ ኬቶስ እንላቸዋለን ማለት ነው። aldose are reducing sugars, ketos are non reducing sugar ይላል። እዚህ ላይ የተሳሳተ ነው። ኬቶስ ሆኖ reducing sugar ይሆናል። ለምሳሌ ፍሩክቶዝን ማየት እንችላለን። fructose is a reducing sugar ያጻጻፍ ችግር ነው። ሞጁሉ ላይም እዚህ ላይ የተሳሳተ ነገር አለ፣ አስተካክሉት። reducing sugar. Then this is important in understanding the reaction of sugar with bending reagent. However, in water, pentose and hexose exist mainly in the cyclic form, and it is in this form that they combine to form larger saccharide molecules ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ አልዶስ ግሩፕ የምንላቸው ናቸው። እንግዲህ ሪዲዩሲንግ እና ነን ሪዲዩሲንግ የምንለው ነገር በቤንዲክስ ሬጀንት የምንለየው ይሆናል። ኬቶዝ እዚህ ላይ ሞኖሳክራይድ ላይ ኬቶዞችም ምንድናቸው ማለት ነው? ሪዲዩሲንግ ሱገር ናቸው። ኬቶዞችም ሪዲዩሲንግ ሱገር ናቸው። አልዶስም ሪዲዩሲንግ ሱገር ናቸው። ቼክ ማድረግ ትችላላችሁ ጉግል ላይ ገብታችሁም። ይሄ እንትኑ ላይ ያለው ሞጁል ላይ ያለው እዚህ ፒዲኤፍ ላይ የምናየው የተሳሳተ ነው ማለት ነው። then ወደ ግሉኮስ እንገባለን። እንግዲህ ግሉኮዝ is a type of monosaccharide, the most important carbohydrate fuel in human cells. this used as a fuel. እንግዲህ ብዙ ጊዜ ካርቦሃይድሬቶች ላይ በአኒማሎች እንደ ፊውል የሚያገለግለው ሶርስ ኦፍ ኢነርጂ የሚሆነው ምንድነው ማለት ነው? ግሉኮስ ነው ማለት ነው። its concentration in the blood is about 1 gram per decimeter cubed ይሆናል ማለት ነው። the small size and solubility in water of glucose molecule allow them to pass through the cell membrane into the cell. እንግዲህ solubility in water and they have small size. ስለዚህ እነሱ ወደ ሴል መምብሬንን አልፈው ለመሄድ ኢትስ ሲምፕል ይሆናል ማለት ነው። ሲምፕል ሶ በቶሎ ለአኒማሎች ኢነርጂ ለማግኘት ቶሎ ተቃጥሎ ለአኒማሎች ወደ ኢነርጂነት እንዲቀየር በጣም እጅግ አስፈላጊ ነገር ነው። ይሄ ነገርም እንዲሆን አድርጎታል። እነዚህ ያልናቸው ስሞል ሳይዝ ኤንድ ሶሉቢሊቲ ኢን ዋተር የሚሉት ሜን ፖይንቶች ናቸው ማለት ነው። then energy is released when the molecules are metabolized. እንግዲህ ሜታቦሊክ ሪያክሽን ሲያካሂዱ ሞለኪውሎቹ ኢነርጂ ሪሊዝድ ይሆናል። አኒማሎች ኢንክሉዲንግ ሂውማን ቢንግስ ይጠቀሙበታል ማለት ነው በሴሎቻቸው። two glucose molecules react to form the disaccharide maltose. two glucose molecules react to form the disaccharide maltose. maltoseን ፎርም ለማድረግ ሁለት ግሉኮስ ሞለኪውል በፊትም እንዳየ ነው ቦንድ ይፈጥራሉ ማለት ነው። ባይ ግላይኮሳይዲክ ቦንድ ማለት ነው። ስታርች ኤንድ ሴሉሎስ አር ፖሊሳክራይድስ ሜድ ኦፍ ግሉኮስ ዩኒትስ። ስታርች እና ሴሉሎስ የምንላቸው ደግሞ ከግሉኮስ የተሰሩ አስ ስቶሪንግ ኦፍ ኢነርጂ የሚያገለግሉ ኤንድ ስትራክቸር ኦፍ ደ ሴል ስትራክቸር ኦፍ ደ ሴል የሚያገለግሉ ሁለት አይነት የግሉኮስ ፖሊሳክራይድስ ናቸው ማለት ነው። ስታርች የምንለው ኢነርጂ ስቶሬጅ ነው፣ ወይም ግሉኮስን ስቶር አድርጎ ለዩዝ ሲያስፈልግ የሚያስቀምጡበት ፕላንት ሴል ነው። ይሄኛው ደግሞ ለፕላንት ሴል ወል አንዱ ኮምፖነንት ነው ማለት ነው። ሴሉሎስ የምንለው ነገር ስትራክቸራል ሰፖርት አለው ማለት ነው። ሌላኛው ጋላክቶስ የምንለው ነገር ሞለኪውልስ ሉክ ቬሪ ሲሚላር ቱ ግሉኮስ ሞለኪውል። እንግዲህ ከግሉኮስ ሞለኪውል ጋር ሉክ ፎር ቬሪ ሲሚላር እንዳየ ነው በፊት አይተናል። they can also exist in alpha and beta forms. galactose react with glucose to make the disaccharide lactose. እንግዲህ ጋላክቶስ እና ግሉኮስ በአንድ ቦንድ አድርገው ሊንክ አድርገው ዳይሳክራይድ ላክቶዝን ይሰጣሉ ማለት ነው።
However, glucose and galactose cannot be easily converted into one another. እንግዲህ ግሉኮስ እና ጋላክቶስ ኢዝሊ ኮንቨርት አይሆኑም ወደ ሌላው ማለት ነው። ግሉኮስ cannot play the small part in the respiration as glucose. እንግዲህ ጋላክቶዝ የምንለው ነገር ለሪስፓይሬሽን አገልግሎት እንደ ግሉኮስ አንጠቀምበትም ማለት ነው። This is comparison of glucose and galactose show why the precise arrangement of atoms in molecules shown by the displayed formula is so important ይላል ማለት ነው። ከዚህ በፊት እንደነገርኳችሁ የግሉኮስ in carbon number 4 the OH group or hydroxyl group is in the right side and but in galactose in the left side. So fructose is another simple sugar or monosaccharide sugar. Fructose, glucose and galactose are all hexose እንላቸዋለን በዚህ አጋጣሚ። However, whereas glucose and galactose are aldose, reducing sugars, fructose is ketose, and this is also reducing sugar. ይህም ተሳስቷል። ኮሬክሽን ይሰጠው reducing sugar የሚለውን በreducing sugar ትቀይሩታላችሁ ማለት ነው። It's also has 5 atom ring rather than a 6 atom ring. ፍሩክቶዝ የምንለው ግን 5 atom ring አለው rather than 6 atom ring ማለት ነው። Fructose reacts with glucose to make the disaccharide sucrose. Fructose and glucose make disaccharide sucrose by glycosidic linkage to form sucrose. Sucrose commonly known as table salt or sugar cane ወይም ኬን ሱጋር እንለዋለን ማለት ነው። ከሱገር ኬን ውስጥ ያለ ኮምፖነንት ስለሆነ ማለት ነው። ሱክሮዝን ነው የምንጠቀመው እኛ። ራይቦዝ ኤንድ ዲኦክሲራይቦዝ የምንላቸው ደግሞ ፔንቶስ ሱከሮች ናቸው። እነዚህም ሞኖሳክራይድስ ናቸው ማለት ነው። ራይቦዝ ኤንድ ዲኦክሲራይቦዝ አር ፔንቶስ። the ribose unit form part of a nucleotide or RNA. እነዚህ ራይቦዝ እና ዲኦክሲራይቦዝ የምንላቸው ነገሮች ደግሞ ፓርት ኦፍ ኒውክሊዮታይድ ኦፍ አርኤንኤ ኤንድ ዲኤንኤ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ራይቦዝ ዩኒት ፎርም ፓርት ኦፍ ኒውክሊዮታይድ ኦፍ አርኤንኤ ኤንድ ዲኦክሲራይቦዝ ዩኒት ፎርም ፓርት ኦፍ ኒውክሊዮታይድ ኦፍ ዲኤንኤ። ራይቦዝ ፓርት ኦፍ ኒውክሊዮታይድ አርኤንኤ ነው። ዲኦክሲራይቦዝ ደግሞ ፓርት ኦፍ ኒውክሊዮታይድ ኦፍ ዲኤንኤ ነው ማለት ነው። ዳይሳክራይድስ የምንላቸው ደግሞ ሞኖሳክራይድስ አር ሬር ኢን ኔቸር ናቸው። ዳት አር ፎርምድ ባይ ቱ ሞኖሳክራይድስ ናቸው። እንግዲህ ሞኖሳክራይድ የምንላቸው ነገሮች ሬር ኢን ኔቸር ናቸው። ሞስት ሱገርስ ፋውንድ ኢን ኔቸር አር ዳይሳክራይድስ ናቸው ማለት ነው። this form when two monosaccharides react and disaccharides are soluble in water but they are too big to pass through the cell membrane by diffusion. ስለዚህ ሴል ሜምብሬንን በዲፊውዥን አማካኝነት ለማለፍ ሶሉብል ኢን ዋተር ብቻ በቂ አይደለም። ስሞለር ኢን ሳይዝ መሆን አለበት። ዳይሳክራይድ ደግሞ ቱ ቢግ ናቸው፣ በጣም ቢግ ናቸው ማለት ነው ለማለፍ። ሶ they cannot use as the metabolization or the energy source for the cells ማለት ነው። እነሱም የምንጠቀማቸው እነሱን ብሬክ ዳውን በማድረግ በኮንደንሴሽን ማለት ነው። ብሬክ ሃይድሮላይዝ በማድረግ እነሱን ዋተር አድ በማድረግ እነሱ ሴፓሬት እንዲያደርጉ እናደርግና በዛ አማካኝነት እንደገና በሃይድሮላይሲስ አማካኝነት ምን ይሆናል ማለት ነው ወደ ሞኖሳክራይድ ተቀይሮ ወደ ግሉኮስ ተቀይሮ ከዛ ያ ግሉኮስ ለሶርስ ኦፍ ኢነርጂ ያገለግላል ማለት ነው። They are broken down in the small intestine during digestion to give
the smaller broken down ይሆናሉ ማለት ነው። smaller intestine monosaccharides that pass into the blood and through cell membranes ማለት ነው። ዋተር አድ እናደርጋለን እዚህ ላይ ፎርሙላው እንደምታዩት። ከዛ ሁለት ግሉኮስን ይሰጠናል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ለሶርስ ኦፍ ኢነርጂ እንጠቀማቸዋለን። ግን እዚህ ላይ የምናያቸው ነገሮች አንዱ ግሉኮስ አንዱ ጋላክቶስ ከሆነ ግሉኮስን ብቻ ለሶርስ ኦፍ ኢነርጂ እንደምንጠቀም ማወቅ አለባችሁ ማለት ነው። this is hydrolysis reaction እንዳየነው hydrolysis reaction ነው and is the reverse of condensation reaction and it is releases energy release ያደርጋል ማለት ነው። a condensation reaction takes place by releasing water ሪሊዝ ያደርጋል። ያ ማለት this process requires energy ሪኩዌር ያደርጋል። ኮንደንሴሽን ሪያክሽን ማለት ደግሞ ሞኖሳክራይዶችን ወደ ዳይሳክራይድ ኤንድ ፖሊሳክራይድ የምንቀይርበት ነው። a glycosidic bond forms and holds the two monosaccharide units together glycosidic bond የምንለው ደግሞ two monosaccharideዎችን together hold የሚያደርግ ቦንድ ነው ማለት ነው። The three most important disaccharides are sucrose, lactose and maltose ናቸው። sucrose የምንለው commonly known as table sugar or cane sugar and lactose milk sugar and maltose malt sugar. Then they are formed from the form of the appropriate monosaccharides formed from the forms of the appropriate monosaccharides ከሞኖሳክራይድ ፎርም የሆኑ ናቸው ማለት ነው። ፎርም የሆኑ ናቸው ማለት ነው። so sucrose is non-reducing sugar, it's right. Lactose and maltose are reducing sugars. They are reducing sugars. Sucrose is non-reducing sugar. non-reducing እዚህ ላይ ትክክል ነው መያዝ ይኖርባችኋል ማለት ነው። እሺ ቀጣይ ደግሞ monosaccharides are used very quickly by cells. monosaccharides are used by cells very quickly because of their smaller in size and solvent in water. However, a cell may not need all the energy immediately and it may need to store it. Monosaccharides are converted into disaccharides in the cell by condensation reaction. Further condensation reaction result in the formation of polysaccharides. Thus are gained molecule which importantly are too big to escape from the cell. They are broken down by hydrolysis into monosaccharides when energy is needed by the cell. ይህ ማለት እንግዲህ አጠቃላይ ሀሳቡ ሞኖሳክራይዶች እንግዲህ በቀጥታ በቶሎ ለሴሎች ኢነርጂ ለመሆን ቀላል መንገድ ናቸው። እነሱም ኩዊክሊ መሆን ይችላሉ ማለት ነው because of their smaller in size and solvent in water. then እነሱ ግን ሁሉንም አንድ ላይ መጠቀም ላይኖርብን ይችላል። እነዛን ነገሮች አንድ ላይ መጠቀም ካለለብን ደግሞ ስቶር እናደርጋቸዋለን። ልክ ገንዘብ ተጠቅመን የተረፈውን ባንክ ላይ ስቶር እንደምናደርገው ሁሉ እዚህ ላይም ስቶር እናደርጋቸዋለን ማለት ነው። እንግዲህ እነዚህን ስቶር የምናደርጋቸው በምንድን ነው ማለት ነው? በግላይኮሳይዲክ ሊንኬጅ ነው። እነሱ ሞኖሳክራይዶችን አንድ ላይ በማድረግ ወደ ዳይሳክራይድ እንቀይራቸዋለን በኮንደንሴሽን ሪያክሽን አማካኝነት ማለት ነው። ፈርዘር ኮንደንሴሽን ሪያክሽን ስናደርግ ደግሞ ወደ ፖሊሳክራይድነት ይቀየራሉ ማለት ነው። ከዛ እኛ ባንክ ቤት እንደምናስቀምጠው ሁሉ thus are gained molecules which importantly too big to escape from the cell. እንግዲህ ባንክ ቤት ደን ምናምን እንትን ለማለት ዛሬ ሲስተሙ ቀሎ ነው እንጂ ድሮ ለማውጣት ምናምን ወረፋ አይመችም ብላችሁ ያዙትና thus are broken down by hydrolysis into monosaccharides when energy is needed by the cell. እንግዲህ እናስቀምጠዋለን ሲያስፈልገን እዛ ማውጣት ሲኖርብን የምናስበው ነገር ካለ ማውጣት ሲኖርብን ልክ ባንክ አውጥተን ገንዘብ አውጥተን
ለምንፈልገው ጥቅም እንደምናውለው ሁሉ እነዚህን ስቶር ያደረግናቸውን በፖሊሳክራይድ መልኩ ስቶር ያደረግናቸውን ወደ ሞኖሳክራይድ እንቀይርና ምን እናደርገዋለን ማለት ነው? ለኢነርጂ እንዳስፈላጊነቱ ወደ ኢነርጂነት እንቀይራቸዋለን። ልክ እኛም ባንክ ቤት ስናወጣ የምንፈልገውን መጠን ያህል እንደምናወጣው ማለት ነው። ሌላኛው ፖሊሳክራይድስ ናቸው። ፖሊሳክራይድስ can undergo a series of condensation reaction adding one after another to the chain unit until very large molecules polysaccharides are formed. እንግዲህ ፖሊሳክራይድ ፎርም እስከሚሆኑ ወደ another chain react further react እያደረግን ሞኖሳክራይዶችን ወደ ፖሊሳክራይድ እንቀይራቸዋለን ማለት ነው። This is called condensation polymerization ይባላል። This process is called condensation polymerization ይባላል። And the building blocks are called monomers ይባላሉ። building ብሎኮቹ እነሱን የሚሰሩልን የመጀመሪያዎቹ ቤዞቹ ማለት ነው። ቤዞቹ ሲገሩ ሞኖመር ይባላሉ። The properties of a polysaccharide molecule depends on its length. ፕሮፐርቲያቸው የፖሊሳክራይድ ፕሮፐርቲያቸው የሚወሰነው ባህሪያቶቻቸው by its length through they are usually very long or not የሚለው the extent of any branching it's branched or unbranched straight chain or coiled የሚሉት ደግሞ ቀጣይ የምናያቸው ናቸው። ይህ ግን the extent of any branching ነው ማለት ነው። addition of units to the side of the chain rather than one of its end ይህ ማለት ምን ማለት ነው? ብራንችድ ነው ወይስ ብራንችድ ነው ኦር አንብራንችድ ነው የሚለው ነው ማለት ነው። ሌላኛው ኤንፎልዲንግ which results in a more compact molecules whether the chain is straight or coiled. The chain is straight or coiled. Enfolding which results in a more compact molecules whether the chain is straight ይሄኛው ፎልዲንግ ነው። enfolding which result in more compact molecule ፎልድ አድርጓል ወይስ አላደረገም የሚለው ነው። ይሄኛው ግን ቼኑ ስትሬት ነው ወይስ ኮይልድ ነው? ኮይልድ ማለት የተጠቀለለ ነው የሚለውን እነዚህ የፖሊሳክራይዶችን ፕሮፐርቲ ይወስናሉ ማለት ነው። እንግዲህ ፖሊሳክራይድ የምንላቸው ስታርች አንዱ ነው። ስታርች is often produced in plant as a way of storing energy ለፕላንት ስቶሪንግ ኢነርጂ የሚያገለግል ነው። it existed in two forms amylose and amylopectin form exist ያደርጋል ማለት ነው። both are made from alpha glucose. amylose is an unbranched polymer of alpha glucose ሁለቱም ከአልፋ ግሉኮስ የተሰሩ ናቸው። amylose የምንለው ግን unbranched polymer of alpha glucose ነው። the molecule coil into a helical structure coil ያደርጋል ማለት ነው። and it forms a colloidal suspension in hot water. colloidal suspension form ያደርጋል in hot water ማለት ነው። and amylopectin is a branched polymer ነው። branched ነው of alpha glucose እንግዲህ ሁለቱም አልፋ ግሉኮስ ናቸው። ይሄኛው ግን amylopectin የምንለው ብራንችድ ነው ማለት ነው። it's completely insoluble in water እንግዲህ እነዚህ ነገሮች completely insoluble ነው ማለት ነው። in water soluble አይሆኑም። እንግዲህ ስቶር ለማድረግ በዚህ መልኩ ይጠቅሙናል ምክንያቱም insoluble ስለሚሆኑ ማለት ነው። ግላይኮጅን የምንለው ነገር ደግሞ is amylopectin ነው with very short distance between the branching side chains. glycogen የምንለው amylopectin with very short distance between branching side chains እንግዲህ glycogen የምንለው ደግሞ way of storing energy in animals ነው። starch from plants is hydrolyzed in the body to produce glucose. body ውስጥ hydrolyze ይሆንና ግሉኮስን ፕሮዲዩስ ያደርጋል ማለት ነው። glucose pass into cell and is used in metabolism. Then inside the cell glucose can be polymerized to make glycogen which acts as a carbohydrate energy store. ስለዚህ ይሄ ግሉኮስ ደግሞ polymerized ይሆንና to make glycogen which acts as the carbohydrate storage
ኢነርጂ ስቶር ኢን አኒማልስ ማለት ነው። ሌላኛው ስትራክቸራል ካርቦሃይድሬት ነው የምናየው፣ ሴሉሎስ ይባላል። ሴሉሎስ is the third polymer made from glucose now, but it's this time it is made from beta glucose molecules and the polymer molecule are straight ነው፣ በጣም straight የሆነ ነው። ቤታ ግሉኮስ ሞለኪውል የተሰራ ነው። ሴሉሎስ serves as a very different purpose in nature to starch and glycogen። እንግዲህ ከነሱ ጋር የዲፍረንት ፐርፐዝ ነው ያለው፣ ጥቅሙ የተለየ ነው ማለት ነው። እነዛ as storing energy፣ ይሄኛው ደግሞ structural support የሚያገለግል ነው ማለት ነው። it makes up the cell walls in plant ማለት ነው። they are much tougher than cell membranes። tough ማለት ጠንካራ ናቸው ማለት ነው። this toughness is due to the arrangement of glucose units in the polymer chain and the hydrogen bonding between neighboring chains። ታፍነሱ በምን የመጣ ነው ማለት ነው? due to the arrangement of glucose units in the polymer chain and the hydrogen bonding between neighboring chains ማለት ነው። በኔይቦሪንግ ቼኖች ያለው የሃይድሮጅን ቦንዲንግ እና ግሉኮስ ኢን the polymer ቼኖቹ the arrangement of glucose units in the polymer ቼኖቹ ታፍነሱን አምጥተውታል ማለት ነው። ሴሉሎስ is not hydrolyzed easily and therefore cannot be digested, so it is not a source of energy for humans። እንግዲህ ሴሉሎስ የምንለው ነገር ሃይድሮላይዝድ አይሆንም ኢዝሊ፣ ወደ ዳይጀስት መሆን አይችሉም ሂውማን ቦዲ ላይ ሂውማን ስቶማች ላይ ማለት ሂውማን ቢንግ ላይ ውስጥ ኢንተስታይን ላይ ሂውማን ኢንተስታይን ላይ በነገራችን ላይ ሂውማን ቢንግ ስቶማች አለው ሆድ አለው የለውም ማለት ጨጓራ ላይ የለው የሚለው ነገር አከራካሪ ነው። ኢንተስታይን ላይ እንበለው ዳይጀስት አይሆንም የሴሉሎስ የምንለው ነገር። the stomachs of herbivores contain a specific enzymes called cellulase which enables them to digest cellulose። ስለዚህ የሰው ልጅ ሴሉሎስን ዳይጀስት የሚያደርግ ኢንዛይም የለውም። እነሱም herbivores አኒማሎች ናቸው ያሏቸው ሴሉሌስ የሚል ኢንዛይም አላቸው። እነሱ እንትን አድርገው ሶርስ ኦፍ ኢነርጂ ይጠቀሙታል ማለት ነው። እንግዲህ አልፋ ግሉኮስ እና ቤታ ግሉኮስ የምንላቸው ልዩነታቸው ይሄን መልኩ ነው። አልፋ ግሉኮስ ካርቦን ነምበር 1 ላይ the hydroxyl group written between the ring, and in beta glucose the hydroxyl group written in the top. እሺ እንግዲህ ለዛሬ የያዝ ነው ይህንን ይመስላል። እንደተመቻችሁ ተስፋ አድርጋለሁ። እንግዲህ ሌላም ሀሳብ አስተያየት መልእክት ካላችሁ በዚህ መልኩ ቢሆን የምትሉኝ ካላችሁ ኮሜንት ላይ ትጽፉልኛላችሁ፣ ሼር ታደርጉልኛላችሁ፣ እንዲሁም ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁኝ ሰብስክራይብ ታደርጉልኛላችሁ ማለት ነው። ከተመቻችሁ ላይክ አድርጉ። የዛሬውን ቪዲዮአችን ጨርሰናል። ቀጣይ በፓርት 2 እንገናኛለን።